Belok kanan. Belok kanan. Kanan. Betul lah ni. Hah? Belok kiri. Depan tu belok kiri. Yo. Hah? Nah, baru lurus. Tu belok kanan kan? Oh, mentok. Terus. Ke kanan. Nah, ini baru agak jauh. Tuh, agak jauh. Kita tadi salah jerambah, Kak. Iya. Aturan jerambah depan situ lagi tadi. Belum nengok Google lah tadi tu. Hah? Belum nengok map lah tadi tu. Iya, betul. Ini agak jauh nih masih. Sultan Mahmud Badaruwa. Apo ini?